Gdzieś tam na końcu świata jeździ pociąg przez pustynię. I brzmi to jak jakiś banał. Ale kiedy to jest najdłuższy pociąg na świecie, albo jeden z najdłuższych, i jedzie przez Saharę, jest zachód słońca i wszyscy marzyliście, żeby to obejrzeć, żeby go zobaczyć na własne oczy, to jest coś takiego, co się potem pamięta do końca życia. Mnie za każdym razem szokuje i o czym myślę, jak sobie porównuję moje wyobrażenie sprzed przyjazdu do tego, co tutaj zostałem, to jest tak, jak bardzo niewiele w ogóle wiemy o tym lądzie. Jest to miejsce, gdzie ludzie się dużo częściej uśmiechają. Widać, że mają też zupełnie inne wartości, zupełnie inne priorytety w życiu. Dlatego też ich życie wygląda tak, jak wygląda. Oni są w stanie zadowolić się dużo mniejszymi zasobami. Natomiast to, co jest ważne, jeżeli uda się wam tutaj przyjechać i przestaniecie sprawiać wrażenie turystów, prawdopodobnie nie będziecie w stanie uwierzyć, jak bardzo serdeczni, mili, otwarci i pomocni są tutaj ludzie. Rozumieli też naszą sytuację, że jesteśmy tutaj dosyć zagubieni i tak naprawdę odsłonięci na wykorzystanie w niektórych kwestiach. Bardzo bym nie chciał, żeby ktoś to obejrzał, to co robimy, i powiedział, kurde, ale chłopaki fajnie sobie pojechali do Afryki, ja wszedłem też jadę, bierzemy furę i jedziemy, nie? Przygotujcie się po prostu do tego, przygotujcie się do tego, że nie możecie nic zmienić potem i że to cokolwiek, co się stanie, to po prostu jesteście zdani na siebie. Tutaj musicie działać jako drużyna, musicie działać jako po prostu zespół i inaczej to nie ma sensu, nie? Trzeba się w życiu jednak rozpychać łokciami, ale jeśli się z tym nie urodziłeś, to trzeba się tego nauczyć i to miejsce jest odpowiednim miejscem do nauczenia się tego, ponieważ będziecie musieli się tego nauczyć tutaj po prostu. Absolutnie konieczny jest spory research przed wyjazdem ludzi, którzy przejechali właśnie tą samą drogę. Przyda się również przewodnik lokalny, który zna alternatywne sposoby załatwiania niektórych rzeczy, bo tutaj nic nie jest oczywiste. Tutaj wszystko da się zrobić na kilka sposobów. Zapomnieć o jakichkolwiek wszelkich regulacjach, o jakichkolwiek wszelkich normach, o jakichkolwiek wszelkich o systemie. Trzeba zapomnieć. Trzeba po prostu iść z tym, co prąd daje i akceptować to, co się dzieje dookoła i tyle, no. Bo niczego tutaj nie zwalczycie. Widząc, w jaki sposób ludzie tutaj spędzają czas, jakie jest zupełnie inne tempo życia, jak bardzo różnią się priorytety ludzi, którzy tutaj mieszkają, powoduje to po prostu ogromne refleksje. Kiedy przed samym wyjazdem przekonywałem Krzyśka, żeby pojechał z nami na ten wyjazd, do czego nie był pewien, powiedziałem mu po prostu, żeby mi zaufał, bo na pewno będzie to taki wyjazd, który bardzo go zmieni. Jeśli coś czujesz, to robisz, jeżeli coś czujesz, to mówisz. Jeżeli chcesz coś załatwić, to krzyczysz. Jeżeli się z kimś kłócisz, to krzyczysz. Jeżeli masz z kimś coś wyjaśnić, to od razu wyjaśniasz. Ten Krzysiek z Afryki wróci ze mną w jakiś sposób. Jestem ciekaw, jak się odnajdzie z powrotem w domu. Kurczę, no ten wyjazd po prostu pozwolił mi docenić to, co mam, zrozumieć, że te problemy, które ja mam, to są, wiecie, to są jakieś totalnie wymyślone problemy.
Jestem zdrowy, mam gdzie mieszkać, jak chcę to mam samochód, jak chcę to mam motocykl. Jeżdżę sobie z chłopakami po świecie, kręcimy sobie bekę. Jak jestem chory, to idę do szpitala, jak jestem zdrowy, to nie. Ale wiecie, no, jak jest wypadek, to dzwonię po karetkę, ona jest w przeciągu 5-10 minut. Tutaj tak nie ma, nie? I to jest coś, czego się totalnie nie docenia, to jest coś, czego się totalnie nie pamięta w tym momencie w ogóle. Ale fajnie, warto. Powiem, że taki wyjazd zostawia po prostu bardzo dużo. Tak. Gdzieś tam na końcu świata jeździ pociąg przez pustynię.